Aski urukipan, kunjamasiptasa? Aski urukipan, yatichiri. Aski urukipana, yatichiri. Aski urukipana, yatichiri. Aski urukipan taqinitaki, qalltañäni nayraqat jaylliwimpi, ¿ya? Taqini. Taqini, taqini. Maya, paya, kimsa. Jupax kulilaxa puniwa. Jupax chuymaxa kapuniwa. Jani puni utjaniti. Ukhamampi munataxa. Jupax kulilaxa puniwa. Jupax chuymaxa kapuniwa. Jani puni ukhamampi munataxa. Janipuni ukhamampi munataxa. Llakitapuni uñjasta, jachañakiw munasitu, utjaniti. Waliki, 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 taqini. Aski suma urukipan, jichhüru taqinitaki. Jichhürux jisk'anata ukham uñt'ataw taqini. ¿Ya? Ya sabes, WhatsApp, la información, el grupo y arribita. Ya, ya, bye. Ya, chakucha, a ver, qalltañäni. A ver, el orden lo siguiente, ¿no? Beatriz Abircata Forra, akantat kullaka Beatriz. Akankaskta jilat yatichiri. Muy bien. Después Liz Castro, Beatriz Andrea Pomacusi, Mamani Siñani Celia, Giselle Lizárraga, Gabriela Pomacusi. Vamos a respetar este orden, ¿ya? Y si es que no están, entonces con los que están aquí presentes, ¿ya? Hasta el día miércoles, hasta terminar vamos a hacer el examen, no se preocupen, ¿ya? Bien. Qalltañän ukhamax kullaka Beatriz. Walikiw. Aski urukipan kullaka Beatriz. Aski urukipanay jilata yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimax kullaka Beatriz? Beatriz Abircata Forra, Callabaja markan Jesús de Machaca uksan yuriritu. Ah, ukhamax markamasitan sanax sullkatiti titiritatu. Walikipuni jilata yatichiri markamasi. Waliki, kullaka Beatriz. Suma arunak yaticht'apxista. Waliki, waliki. Kullaka Beatriz, kuna luriritas? Nayax, a ver, pampa saw sawritwa, jilata. Ah, kunanak sawñata? Wisk'achanaka, jamach'inaka, ukhamarak panqaranaka, ukham sawritwa. Ah, waliki, kullaka, waliki, ukhamax awayunak, punchunak, ukhamay sawtaxampi. Ukhama, ukhamay. Ah, waliki. Qawqha jil kullakanitas? Ah, qawqha jil kullakanitas kullaka Beatriz? Na pusi jilani, mä kullakan ukhamat, nampi suxtanipa. Ah, ya. Jilïr jilamax kuna luririsa? Ukax palla pallaw. Kuna sutipax? Gomercindo Abircata sataw. Ah, uñt'kwa jilatarux. Ah, walikisa. Tataman sutipax kunasa? Tatajan sutipax Jorge Abircata. Mamamansti? Awkix ladunkxiw. Ah, mamamansti? Julia Forra. Ah, ya, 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 ya. Uywanakanïtat kullaka Beatriz? Uywanït jilata. Kuna uywanakanïtas? iwijax utjarakiw mä qawqhit, ukat ukhamarakiw qarwa uywis uywasikirakta, ukat ukham mä pä wakan, ukhamakit jilata. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus, kullaka Beatriz? Jichhürux phaxsi urunktan, jilata. Ah, waliki. Yaqha urkam, kullaka Beatriz, walikipuniw. Yaqha urkamay, jilat yatichiri, yuspagarapuni yatichiw jumat. Waliki, kullaka. Muy bien, kullaka Beatriz. Kullaka Liz Castro, akanktati? Liz. Liz Castro, ¿no está? Ya. Aquí, aquí. Ah, ya. Aski urukipan, kullaka Liz. Aski urukipay, yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimax? Lizeth Evelyn Castro Quisbert. Lo voy a colocar, yatichiri, mi nombre ahí para que lo pueda anotar. Ya, waliki, kullaka Lizeth. Jumax kawkitätasa? Kullaka Lizeth. Ist'askistati? Kullaka Lizeth. Debe estar anotando su nombre. Tengo algún problema con mi conexión. Ist'askistat, kullaka Lizeth? Aquí estoy. Lizeth, ist'istati? Y aquí. ¿No se me escucha, yatichiri? Ah, sí, ahora sí te escucho, ya. Jumax kawkins qamta, kullaka Lizeth? Janiw kunas ist'askit, kullaka Lizeth. La Paz marka, yatichiri. Ah, waliki. Jumax kuna luriritas, kullaka? Naya psicologatwa. Ah, waliki. Kawkins irnaqta, kullaka Lizeth? ¿Me puede repetir, por favor? Kawkins irnaqta? Kullaka Lizeth, kawkins irnaqta? ¿Dónde trabajas? Janiw irnaqta. No le escucho bien. Janiw irnaqtawa, yatichiri. Ah, ya, janit irnaqta, walik. Qawqha jil kullakanïtas, kullaka Lizeth? Naya mä jalimpi mä kullakaniwa. Ah, jilaman sutipax kunas? Jilaxa Fernandowa. Ah, jilamax kuna luririsa? Jilamaxa khamaywa. Ah, waliki. Jumax uywanakanïtat, kullaka Lizeth? Uywamax mä anuti. Ah, anumax kuna saminisa? Anuxa Rockywa. Ah, ya. Jichhürux kuna urus, kullaka? ¿Qué día es hoy? Jichhürux phaxsi uruwa. Ah, waliki. Jikisiñkam, kullaka Alicet. Jikisiñkama, yatichiri, suma walikiwa munata. Jikisiñkam, yatichiri. Waliki, kullaka Alicet. Ya, jichhaxa kullaka Beatriz Andrea Pomacusi, ¿akanktat, kullaka Beatriz? Sí. Ya. Ya. Presente. Qalltañan ukhamax, aski urukipan, kullaka. Aski urukipana, yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkirisa? Beatriz Andrea Pomacusi Orellana. Ah, kawkitatas, kullaka? Ya, nayax La Paztawa. Ah, kuna luriritasa? Nayax yatiqiritwa. Kawkins yatiqta? Matemáticawas. Ah, ya, matemática yatiqta. Kawkhana? ¿Dónde? Escuela Remberto Tapia. Ah, waliki, kullaka. Jumax jilanakanïtati? Janiw, jupax manawa. Ah, ya. Jichhürux kuna urus, kullaka? Jichhüru phaxsi uruwa. Ah, anchhitax kuna pachas, kullaka? Anchhita, a ver, un momentito, por favor. Voy a inventarme la hora, por favor. Es que no lo veo aquí. No, no hay pa, no. Ya, 6:48 saraqki. Ah, ya. Qharürux kuna urusa? Ya. Qharüru saqra uruniwa, perdón. Ah, ya. Atamirimax kuna saminisa? ¿Tu computadora de qué color es? Computadora. Ya. Chiyara saminiwa. Ah, waliki, kullaka, yaqhur jikisiñäni. Perdón. Yaqhuru jikisiñäni. Jikisiñkam, kullaka Beatriz. Jikisiñkamay, yatichiri, perdón. Ya, waliki, kullaka Beatriz. Mamani Siñani Celia, ¿akanktati? Jisa, yatichiri. Ya, ukhamax qalltañäni. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimax, kullaka? Nayan phuqhat sutixax Celia Lisset Mamani Siñani satatwa. Ah, waliki, kullaka, jumax kawkitatasa? Nayax Alto Patan jakta. Ah, kuna luriritasa? Nayax yatiqiritwa. Kawkins yatiqta? Jach'a utan UPEA. Ah, Alto Patan. Kuns yatiqaskta? Nayax yatiqta Ciencias de la Educación. Ah, waliki, kullaka Celia. Jumax qawqha jilan kullakanïtasa? Nayax pusi jilanïtwa, ukhamarak janiw kullakanikti. Ah, ya. Tatamax kuna luririsa? Tataxax jubiladowa, pallapall jubiladowa. Ah, waliki, mamamasti? Mamaxax Utankaskiwa. Utankaskiriwa. Ya. Ah, waliki kullaka. Anchitax kunapachas kullaka? Anchitax 6 alwat 22 k'atanakaw saraki. Ah, waliki kullaka. Qharürux kuna urunisa? Qharürux sajra uruniwa. Waliki kullaka. Jikisiñkamay kullaka. Jikisiñkamay yatichiri. Waliki kullaka Celia. Jichhaxa kullaka Giselle, akanktati? Jisa. Ya, qalltañäni. Aski urukipan kullaka Giselle. Aski urukipana yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimax? Nayax sutijax Giselle Alison Lizárraga Zavala satat. Ah, ya, kawkitätas kullaka? Nayax La Paztawa. Ah, ya. Kuna luriritasa? Nayax comunicadora social. Ah, walik, kawkins irnaqta kullaka? Janiw, janira. Janiraw irnaqti. Ah, ya. Estoy viendo. Ah, waliki kullaka, este, jumax uywanakanïtati? Jisa, nayax pä anunïtwa y mä phisinïtwa. Ah, walik, phisimax kuna sutinisa? Ah, tigritawa. Ah, kuna saminisa? Es chillarawa, algo de campo, algo de uki, de todo. Ah, waliki kullaka. Jichhürux kuna urusa? Ah, samay uruja, uruwa. Ya, wasuru samañ urun jichhürux. Phaxsi urux warurun ampi. Ay. Ya kullaka. Qharürux, anchitax kuna pachas, a ver, kullaka. ¿Qué hora es? Sí. A ver, son las 6 alwat, 24 k'atanakaw saraji. Ah, waliki, kullaka Giselle. Jikisiñkamay. Jikisiñkamay, yatichiri. Ya, waliki. A ver, jichhasti, khitis faltaskistu, a ver, tak, tak, bien. Kullaka Gabriela Pomacusi, akanktati? Jisa. Ya, jumax qalltañän kullaka Gabriela. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Juman kawkiris phuqhat sutimax? Gabriela Pomacusi Orellana. Ah, Pomacusi Orellana. Kawkitätas kullaka? Ah, La Paztawa. Ah, La Paz. Kuna luriritasa? Nayax jakuriwa. Kawkins irnaqta kullaka? ¿Cómo? Kawkins irnaqta, ¿dónde trabajas? Ah, firma de auditoría. Ah, waliki, jumax qawqha jilanïtasa? Janiw jilanïkti. Ah, ya. Tataman sutipax kunasa? Tatamax Antoniowa. Jupax kuna luririsa? Ah, yakuriwa. Ah, ya. Uywanakanïtati? Nayan uywa, anunitwa. Kuna saminis anumaxa? Anumaxa chumpi saminiwa. Ah, wasurux kuna urunsa? Wasurux inti uruwa. Ah, waliki kullaka. Jikisinkamay. Jikisinkamay yatichiri. Waliki kullaka Gabriela, jichhaxa. Kullaka María Luisa Severich, akanktati kullaka? ¿Cómo se llama esto? Un ratito para la... Ya, walikiskiw. Un ratito, un ratito, un ratito. Yatichiri, aski urukipanay. Aski urukipanay kullaka María. Kawkiris phuqhat sutimax kullaka María? Sutixa Mariawa Luisawa Severich Zamora. Ya. Kawkitatas kullaka María? Kawkitas, Qulliriwa. No, kawkitatas, ¿de dónde eres? Ah, kawkitas, Tarijawa, yatichiri. Ah, waliki, kawkins jichhax qamta? ¿Dónde vives ahora? Ah, ya, La Paz satawa. Ya, zona Miraflores. Qawqha maras qamta La Paz markana? Zona Miraflores. Ah, ya. ¿Cuántos años vives aquí en La Paz? 40, yatichiri. Ah, walja maras kullaka. Kuna luriritas kullaka María? Regentawa farmacia. Ah, waliki kullaka. Jumax uywanakanïtati? Mä anuxa, yatichiri. Kuna saminis anumaxa? Jankuya, ukupi, ukimpi, es... Ah, waliki. Jumax jilanakanïtati? Nayax pusi kullakawa, mä jiliri jilawa, suxta jilanitwa. Ah, walikisa kullaka. Jichhürux kuna urus kullaka María? Jichhürus phaxsi uru uriniwa. Ah, waliki. Kuna pachas anchhitaxa? 6 alwat pachawa. Ah, ya, walik kullaka. Niyaw. Walik, yaqhüru jikisiñan kullaka. Jikisiñkamay, yatichiri. Walik kullaka María. Muchas gracias, pay yatichiri. Walik kullaka. Jilata Johnny, akanktati? Johnny Eduardo Saca. Ya, chhaqatjamaki kulla. Jilata Jaime Cortés, akanktati? Akanktwa yatichiri. Ya, qalltañan, aski urukipan jilata Jaime. Aski urukipanay yatichiri. Juman kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayan sutixax Jaime Eduardo Cortés Paredes satatatwa. Ah, waliki, kawkitatas, jilata? Chuquiago markan jakastwa. Ah, ya, jumax kuna luriritasa? Nayax yatichiripichiritwa Chuquiago markana. Ah, waliki. Qawqha jila kullakanitas jilata? Nayax mä jilakanitwa, mä kullakanitwa. Jilaman sutipax kunasa? Ramiro Cortés satawa. Jupax kuna luririsa? Q'iwiriwa, Chuquiago markana. Ah, waliki. Jumax uywanakanïtati? Saya yatichiri, may uywanitwa. Kuna uywanïtasa? Mä pisitu. Sutipax kunasa? Calixta satawa. Ah, walikisa. Jichhürux kuna urus, jilata? Phaxsi uruniwa. Qharurusti? Saqra uruniwa. Ah, waliki. Anchhitax kunapachas, jilata Jaime? Anchhitaw 6 alwa pachawa, yatichiri. Ah, waliki. Jikisiñkam, jilata Jaime. Jikisiñkam yatichiri, pay. Waliki, jilata Jaime, walikiw. Jichhaxa, a ver. Kullaka, no, jilata Cristian Barra, akanktati? Akankastwa yatichiri. Ya, qalltañan jilata, aski urukïpan jilata. Aski urukïpanay yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkiris? Nayan sutixa Cristian Marcelo Barra Mamani satawa. Ah, kuna lurirïtasa? Nayax aljiritwa. Ah, kawkins aljta? Nayax colinonakampi, cepillonakampi aljtwa. Ah, waliki, kawkir qhatuns aljta? Nayax 16 de Julio qhatun aljtwa. Ah, waliki jilata. Jumax jilanakanïtati? Jisa, mä jilani, mä kullakaniwa, kullakanitwa. Jilamax qawqha maranisa? Jilaxax 24 maranïtawa. Sutipasti? Sutipax Carlos satawa. Ah, waliki jilata. Jichhürux kuna urusa, jilata? Jichhürux jichhax, no, jichhürux phaxsi uru, o phaxsi uruwa. Ah, waliki jilata. Jikisiñkamay jilata. Jikisiñkamay yatichiri. Ya, walikiw, jichhaxa kullaka Tatiana, akanktati? Tatiana Guzmán. Chhaqatjamakiw kullakax. A ver. Pasakiptañäni. Marlen Incapoma, akanktati? Sí, yatichiri. Ya, waliki kullaka Marlen, qalltañäni. Aski urukïpan kullaka Marlen. Aski urukïpanay yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkiris? Nayax Marlene Incapoma Mayta. Ah, ya, kawkitätas kullaka? Nayan El Alto satawa. Ah, jumax kuna lurirïtasa? Nayan yatichiritwa. Kuna yatiqañ utans yatichta? Este, ya. ¿Qué se llama tu colegio? No trabajo. No, no, no. Quería decir que soy comunicadora social, pero usted decía que era yatichiritwa, ¿no ve? Ah, usted me ha dicho, kunan irnaqirïtas, ¿no? Yatichiritu. Ya, waliki. No, no, qawqha jil kullakanïtas? ¿Me repite? Qawqha jilan kullakanïtas? Jisa, mä jilaxak. Jilaman sutipax kunasa? Sutipax, este, Wilson Incapoma. Ah, jupax kuna luririsa? Nayan yatichiritwa. Ya, jichhürux kuna urusa? Jichhüru phaxsi uru, phaxsi uruwa. Ah, kuna pachas anchhitax? Kuna, 6 alwat 35 k'atanaw saraki. Ah, ya, kullaka. Jikisiñkam, kullaka Marlene. Jikisiñkamay, yatichiri. Ya, waliki, jichhaxa, a ver. Kullaka Nelfia, akanktati? Jisa, yatichiri. Walik, qalltañan. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Kawkiris phuqhat sutimax? Nelfia Chambilla Balboa. Kawkitätas, kullaka? Nayax aka Alto Patán markatätwa. Ah, kuna luriritas, kullaka? Nayax yatichiritwa, yatichiri. Kawkir yatiqañ utans yatichta? Amistad Franco-Boliviano, khaya provincia Aroma, Santiago de Collani. Yatichta. Ah, walikisa. Jumax jilanakanïtati? Jisa, mä pä jilanïtwa. Ah, ya. Atamirimax kuna saminisa? Kuna, yatichiri? Atamirima, computadora, kuna saminisa? Ch'iyarawa, yatichiri. Ah, waliki. Wasürux kuna urunsa? Wasürux inti urunwa. Ah, samañ urunwa. Anchhitax kuna pachasa? Anchhitaxa 5 alwa 32 k'atanakaw saraqi. Ah, walik, jikisiñkam, kullaka Nelfia. Jikisiñkam, yatichiri, pay yatichiri. Waliki, kullaka Nelfia. Ah, jichhax, jilata Eugenio Quispe, akanktati? Chaqata. Jilata Néstor. Chaqataraki. Jilata Rubén Condori Condori. Aquí, yatichiri. Ya, qalltañani. Aski urukipan, jilata. Askirikipanay. Askirikipan. Ya, jumax, juman, kawkiris phuqhat sutimax? Nayan sutixak Rubén Condori Condori. Kawkitätas, jilata? Kawkitätas, jilata Rubén? Nayan 16 de julio. Ah, kuna luriritas, jilata Rubén? Nayan productor audiovisual. Ah, waliki, jilata Rubén. Jumax uywanakanïtat, jilata? Nayan anunïtwa. Ah, kuna saminisa? Anuxak ch'iyara saminawa. Ah, kuna sutipaxa? Anunïtwa Rocky. Ah, walikisa, jumax jilanakanïtati? Nayan Freddy Natalio Condori Condori. Ah, mä jilanïtas. Kuna luriris jilamaxa? Nayan funcionario público. Ah, waliki. Sí, no encuentro dónde. Jichhürux kuna uruns jilata, o kuna urusa jilata, jichhürux? Phaxsi uru, yatichiri. Ah, kuna pachas anchitaxa? 15 k'atanakampiksi 7 alwasniwa, yatichiri. Ah, walik, jikisiñkam jilata Rubén. Jikisiñkam yatichiri. Waliki, jichhax kullaka Yerma, akanktati? Jisa. Ya, ukhamax qalltañän kullaka Yerma. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay jilat. Juman kawkiris phuqhat sutimaxa? Nayan Yerma Edith Torrico Soria. Kawkitätas kullaka? La Paz satawa. Ah, ya. Jumax kuna luriritasa? Nayax arhitiritwa. Ah, kawkhans irnaqta? Tribunal Departamental de Justicia ukhana. Ah, waliki kullaka. Jumax jilanakanïtati? Nayax pä jilanitwa. Ah, jupanakax kuna luririnakasa? Marco kuliriritwa, Nadir arhitiritwa. Ah, ya. Jumax uywanïtati? Mä phisiwa. Ah, kuna saminisa? Janquwa. Ah, sutipasti? Precioso. Ah, walikiw. Tatamax kuna luririsa? Tataxa electricista. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa? Jichhüru phaxsi uru. Ah, ya. Kuna pachas anchitaxa? Anchitax 6 alwax 40 k'atanakaw. Hola. Ya, walik kullaka Yerma, jikisiñkamay. Jikisiñkamay yatichiri. Waliki, waliki, waliki. Jichhaxa Juan José Becerra, jilata, akanktati? Janiw chhaqataw. Kullaka Margarita Quispe, akanktati? Ah, Juan José. Sí. Ah, ya. Jilata Juan José, aski urukipan. Aski urukipanay, yatichiri. Jumax kawkins qamta, jilata Juan José? La Paz satawa, yatichiri. Kuna luriritasa? Kuna luriritasa? Serigrafista, yatichiri. Ah, waliki jilata Juan José. Jumax jilanakanïtati? Jilanakanïtati. Dos, mä, pä jilanitiwa. Ah, waliki. Tataman sutipax kunasa? Robertowa. Jupax kuna luririsa? Igual serigrafista. Ah, waliki. Jumax uywanakanïtati? Jisa, mä phisi charawa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urusa, jilata? Phaxsi uru, yatichiri. Ah, anchitax kuna pachasa? Suxta pacha sinatasa, chiqasa, kuna pacha, anchitaxa suxta alwa 40 tatanakuwa sarapxi. Ah, waliki, qharurux kuna urunisa? Saqra uru, yatichiri. Waliki, jilat, jikisiñkam, jilata Juan José. ¿Aló? Jikisiñkam, jilata Juan José. Ya, waliki, jilata. Jichhaxa kullaka Margarita Quispe, ¿akanktati? Jisa, yatichiri. Ya, qalltañäni. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkïrisa? Margarita Quispe Chura. Kawkitätas, kullaka? Alto Patatwa. Ah, kuna luriritas, kullaka Margarita? Na arjetiritwa. Kawkhans irnaqta? Juzgado ukankiwa. Ah, waliki, jumax qawqha jilan kullakanïtasa? Jani jilanïtwa. Mä kullakita utjiwa. Ah, kullakaman sutipax kunasa? Cleo satawa. Jupax kuna luririsa? Ah, utankiwa. Ah. Jani. Ya, tataman sutipast kunasa? Tataxa Juliowa. Mamamasti? Teodorita satawa. Ah, waliki. Jumax uywanakanïtati? Jisa, yatichiri. Mä anuti, mä phisiwa. Ah, sutipasti? Pepe satawa. Kuna saminisa? Mä chumpiwa. Ah, ya. Kuna phaxsins yurimax amtasi, kullaka Margarita? Kuna, yatichiri? Kuna phaxsins yurimax amtasi? Ah, chinoka phaxsiwa. Ah, waliki, kullaka. Jikisiñkamay. Jikisiñkamay, yatichiri, pay yatichiri. Waliki, kullaka Margarita. Jilata Jorge Salamanca, ¿akanktat, jilata? Jisa, yatichiri. Ya, qalltañän ukhamax, aski urukipan, jilata Jorge. Aski urukipanay, yatichiri. Kawkïris phuqhat sutimax, jilata Jorge? La Paz satawa. Nombre completo. Kawkïris phuqhat sutima? Ah, kawkïta, escuché. Naya Jorge Mariano Salamanca Mendoza satawa. Waliki, kawkitätasa? La Paz satawa, yatichiri. Kuna luriritasa? Naya yatiqta comunicación social. Ah, kawkïr yatiqañ utans yatiqta? Kawkïr yatiqañ utans yatiqta? ¿En qué universidad estudias? En la UNSA, yatichiri. Ah, waliki, jumax uywanakanïtati? Jisa, yatichiri, kimsa anunïtwa. Ah, ya. Kuna samininakasa? Chillarawa, chumpiwa, jank'uwa. Ah, waliki, jichhürux kuna urus, jilata? Kuna urus jichhürux? Kuna urusa? Jichhürux phaxsi uru. Ah, ya. Anchhitax kuna pachasa? 6 alwa pachawa. Ah, waliki jilata, jikisiñkamay. Jikisiñkamay yatichiri. Waliki jilata Jorge, jichhaxa ukham tukuytan, jichha aka jichhür amparanak aytaptaxa, ukham qallantañan, ¿ya? Los que han levantado la mano hoy día, con ellos empezamos, ¿ya? Kullaka Magali Condori, akanktati? Jisa, akantwa yatichiri. Ya, qalltañan, aski urukipan kullaka. Aski urukipanay yatichiri. Magali Condori Quispe, ukaxay sutimaxa? Ukaxawa. Waliki kullaka, jumax kawkins qamta? Nayan akan La Paz markan qamta. Ah, kuna luriritas kullaka? Naya yatichiritwa. Kawkins yatichta? Yapuchiritwa. Ah. Janiw, yapuchiritwa. Ah, ya. Kawki markans yapuchta? Akan Waki markan yapuchtwa. Ah, Waki, anchhitax Waki markankasktat janicha? Janiwa. Ah. Akan La Paz markantwa. Ah, waliki kullaka. Jichhürux kuna urus kullaka? Jichhürux phaxsi uruwa. Ah, anchhitax kuna pachasa? Anchhitax 6 alwat 54 k'atanakaw saraqxi. Ah, waliki. Jumax kuna uywanakanïtasa? Nayax pä anunïtwa. Ah, sutinakapasti? Mayiri Choco satawa, payiri Willow satawa. Ah, jiwa sutinakakiw kullaka. Yaqhürkam kullaka Magali. Yaqhürkama yatichiri. Walikiw. Jichhaxa kullaka Giovanna Cristal Sucso, akanktati? Akankastwa yatichiri. Ya, qalltañäni. Kullaka Giovanna, aski urukipan. Aski urukipanay tata yatichiri. Juman phuqhat sutimax Giovanna Cristal Sucso Mamani, ukhamaxaya? Jisa yatichiri. Waliki, kawkhaytatas kullaka Giovanna? Naya Altupata markatatwa. Ah, kuna luriritasa? Ah, naya yatiqiritwa. Kawkhans yatiqaskta? Uksa jach'a yatiqañ utata Normal Villaroma yatiqta. Ah, yatichirïntak, waliki kullaka Giovanna. Jumax jilanakanïtati? Janiwa yatichiri, naya sapakitwa. Ah, tataman sutipax kunasa? Tataxa Crispin satawa. Mamamasti? Mamaxa Cecilia satawa. Ah, kuna phaxsins yurïwimax amtas kullaka Giovanna? Ah, anata phaxsi yurïwixaxa yatichiri. Ah, waliki. Anchhitax kuna pachas kullaka? Anchhita 6 alwat 56 k'atanakaw saraqxi. Ah, waliki kullaka. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux phaxsi uruwa. Ah, ya, jikisiñkamay kullaka Giovanna. Jikisiñkamay tata yatichiri. Pay. Waliki. Jichhaxa kullaka Patricia Huanca, akanktat kullaka? Yatichiri. Waliki, aski urukipan kullaka. Aski urukipanay, munata yatichiri. Waliki, juman phuqhat sutimax kawkirisa? Nayax sutixax Patricia Huanca Cabrera. Kawkitätas kullaka? Nayax Chuquiago markawa. Ah, waliki. Jumax kuna luriritasa? Nayax comunicadora socialawa. Ah, kawkir radions irnaqta o medio de comunicaciones irnaqta? Janiw radio, organización warminaka, Alto Patán, yatichiri. Ah, waliki, waliki, kullaka. Jichhürux kuna urus kullaka? Jichhürux phaxsi uru. Ah, ya, kuna pachas anchhitaxa? Anchhita 7 alwat pachawa. Ah, waliki kullaka. Jumax jilanakanïtati? Nayax mä kullakanïtwa. Jupan sutipax kunasa? Sutipax Zulema satawa. Ah, waliki, jupax kuna luririsa? Trabajadora social. Ah, walikis ukhamaxa. Kuna phaxsins yuriyumax amtasi kullaka? Este, Llumpaka. Ah, waliki kullaka. Jikisiñkamay kullaka Patricia. Jikisiñkamay yatichiri. Waliki kullaka Patricia, jichhaxa jilata José Alejandro, akanktati? Ay. Aski urukipan jilata José. Aski urukipana yatichiri. Phuqhat sutimasti jilata? Nayax José Alejandro Verdeja Mendizábal. Kawkitätas jilata José? Akax La Paz satawa, yatichiri. Ah, ya. Kuna luriritasa? Nayax jayra jararanku yatichiri. No, nayax ingeniero electrónico yatichiri. Ah, ya, waliki jilata. Jumax jilanakanïtati? Mä kullanaki y mä jilani. Ah, ya. Jilamax kuna luririsa? Supax ingeniero civil. Ah, waliki jilata. Uywanakanïtat jilata? Nayax anuwa. Kuna saminis? Anuwa. Kuna saminis? Charawa, charawa yatichiri. Ah, sutipasti? Chico. Ah, jichhürux kuna urus jilata? Phaxsi uru yatichiri. Ah, ya. Anchhitax kuna pachasa? 7 alwat, 7 alwat yatichiri. Ah, waliki jilata. Yaqhürkam jilata. Qharürkam yatichiri. Waliki jilata José. Jilata Rolando, akanktati? Jisa yatichiri. Ya, qalltañäni. Aski urukipan jilata. Aski urukipana yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkirisa? Nayan sutijax Rolando Manuel Quispelusa Mamani, yatichiri. Ah, kawkitätas jilata Rolando? Nayan Tacna markatatwa yatichiri. Ah, wali k'ust'ata jilata. Anchhitax kunapachas Tacna markanxa? 6 alwat yatichiri. Ah, waliki jilata. Jumax kuna luriritas jilata Rolando? Nayax luriritwa, yatichiritwa. Ah, kawkir yatiqañ utans yatichta? Yatiñ uta sutipax Gustavo Ceballos Pinto. Ah, waliki. Jumax jilanakanïtati? Jisa yatichiri. Qawqha jilanitasa? Pusi jilanitwa. Ah, walikisa. Tataman sutipax kunasa? Simón Quispelusa yatichiri. Mamamansti? Amelia Mamani satatwa. Ah, waliki. Jichhürux kuna urus jilata? Jichhürux phaxsi uruwa yatichiri. Ah, walikisa. Yaqhürkamay jilata Rolando. Pay suma yatichiri. Waliki jilata Rolando. Muy bien. Maynimp, ya, Zulemamp ukaru tukuyañan, ya. Zulema y terminamos, ¿ya? Nos faltan Johnny, Silvia, Edwin, Jesús, Rogers, Lisbeth, Juan Carlos, Miriam, Ivonne. Uka faltistan, ¿ya? Kullaka Zulma, ¿akanktati? Zulema. Ah, Zulema, perdón. ¿Akanktati? Faltañani. Aski urukipan kullaka. Aski urukipan yatichiri. Juman phuqhat sutimax kawkirisa? Nayax Zulema Huanca Cabrera satawa. Ah, kawkitätas kullaka? Nayax Chukiyawu markawa yatichiri. Ah, ya, kuna luriritasa? Nayax trabajadora social yatichiri. Ah, waliki kullaka. Qawqha jilan kullakanïtasa? Nayax mä kullakanitwa yatichiri. Kuna sutipaxa? Sutipax Patricia. Ah, ya, walikiw kullaka. Kuna urus jichhüruxa? Jichhürux phaxsi uruwa yatichiri. Anchhitax kunapachasa kullaka? Anchhitax 7 alwat pachawa. Ah, waliki. Kuna phaxsins yuriwimax amtasi kullaka Zulema? Anata phaxsiw yuriwixaw yatichiri. Ah, waliki kullaka. Tataman sutipax kunasa? Tataxax Hilarión Huanca satawa. Ah, waliki kullaka. Qharürux kuna urunisa? Qharürux saqra uruwa. Ah, waliki kullaka Zulema. Jikisiñkamay kullaka. Jikisiñkamay yatichiri, pay yatichiri. Waliki, ukamp tukuyañan jichhüru, ¿ya? Con eso vamos a terminar hoy día. El día miércoles vamos a continuar, ¿ya? El día miércoles empezaremos con Johnny Gregorio, después Silvia, Edwin, Jesús, Rogers, Lisbeth, Juan Carlos, Miriam, Ivonne. ¿Ya? José Miguel también, ¿ya? Walik, askinak qhiparapxät, jichhürux jisk'a anata, hoy día es jisk'a anata. ¿Saben qué es jisk'a? Pequeño. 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 Pequeño, ¿no? Y jach'a. Grande. Grande. Ya, y anata. Jugar. Carnaval. Jugar, carnaval. Carnaval, ¿no? Pues como un pequeño carnaval hoy día, ¿no? Y mañana el carnaval grande, ¿no? Así más o menos, ¿ya? Bien, askinak qhiparapxät, jikisiñkama. Jikisiñkama, yatichiri. Yatichiri. Yatichiri, una consultita, por favor. El día miércoles, ¿ya? Miércoles, mañana no, ¿ya?